Fjármálaráðherra segir ekkert benda til þess að viðbótarfé leysi vanda bráðamóttöku Landspítalans. Formaður velferðarnefndar Alþingis segir heilbrigðisráðherra hafa haft í hótunum við starfsfólk spítalans. Íslendingur sem er grunaður að hafa orðið sambýlismanni móður sinnar að bana á Spáni um helgina hefur verið ákærður fyrir manndráp og úrskurðaður í ótímabundið gæsluvarðhald. Hættustig vegna snjóflóða er í gildi á Vestfjörðum og ferskvar af skornum skammti vegna ófærðar undanfarna viku. Íbúi segir þó ekki væsa fólk ef frá er talin majónesskortur. Slökkviliðsmenn í Ástralíu hafa nýtt sér hagstætt veður undanfarna daga og náð miklum árangri í baráttu við gróðureldana. Engu að síður er gert ráð fyrir að þeir logi áfram í vikur og jafnvel mánuði. Jarðhræringar sem fylgja eldgosinu sem hófst á Filippseyjum á sunnudag hafa valdið miklum skemmdum í nágrenni eldfjallsins. Víða hafa myndast sprungur í jörðinni og enn er varað við sprengigosi. Gott kvöld. Fjármálaráðherra segist engin gögn hafa séð að vandi bráðadeildar Landspítalans verði leystur með viðbótar fjármagni. Tilefni sé til að spyrja forgangsröðun í rekstri spítalans og hvers vegna viðbótar fé síðustu ára hafi ekki gagnast til að leysa hnúta á bráðamóttökunni. Mikið hefur verið fjallað vanda bráðadeildar Landspítala síðustu vikur. Hinar ýmsu starfstéttir spítalans hafa sent frá sér yfirlýsingar þar sem neyðar ástand er sagt ríkja og að það versni dag frá degi. Stjórn Landspítalans réðst í skipulagsbreytingar í lok síðasta árs. Til dæmis var gripið til uppsagna, laun voru lækkuð og föst hagræðingakrafa lögð á allar stoðdeildir spítalans. Stjórn læknaráðs spítalans kallaði í síðustu viku eftir því að fjárveitingar yrðu auknar vegna stöðunar á bráðadeildinni. Ég hef engar upplýsingar séð sem að sýna fram á það að vandi bráðadeildarinnar verði leystur með viðbótar fjármagni. Bjarni segir að ríkisstjórnin hafi aukið fjármagn til heilbrigðismála á síðustu árum vegna þess að það hafi verið nauðsynlegt, en á ekki von á að fjárlögum þessa árs verði breytt. Hann segir tilefni til að spyrja rekstur spítalans og forgangsröðun þar. Hvers vegna fjármagni sem við höfum verið að auka við til spítalans og við höfum verið að bæta verulega í bæði á Landspítalanum og annars staðar, er ekki að gagnast til þess að leysa hnúta eins og þá sem við sjáum á bráðamóttökunni. Þetta er auðvitað flókin rekstur, það kemur margt til, við erum í miðju ferli við að byggja nýjan spítala, við stöndum líka í kjarasamningum og þetta er stærsti vinnustaður hjá hinu opinbera. En ég held að það verði ekkert síður að spyrja að stjórnunarlegum þáttum hvernig menn spila á þeim fjármunum sem menn hafa heldur en hinu hvort að ég halda áfram að bæta í. Páll Matthíasson, það er ljóst af þessum orðum ráðherra að ríkisstjórn ætlar ekki að setja meira fjármagn inn í rekstur spítala eða rekstur bráðamóttökunnar. Já, ég held nú að hann er rétt að benda á það að þetta er ekki vandi bráðamóttökunnar. Vandi heilbrigðiskerfisins í heild birtist á bráðamóttöku Landspítala og sá vandi snýst undir fjármagnun til lengri tíma. Það er talað forgangsröðun hérna. Mínir stjórnendur og mitt starfsfólk forgangsraðar alla daga verkefnum og peningum og það er ekki vandamálið. Hins vegar, það sem þarf að huga að er forgangsröðun ofar. Það þarf að finna leiði til að forgangsraða meira fé til heilbrigðisþjónustunnar. Þannig að hún, því þarf ekki annað en að rétt líta til fjármögnunar heilbrigðisþjónustu nágrannaland okkar sem viljum bera okkur sama við til að sjá það að þar er himinn og hafa milli. En bara ekki ráðferð að ræða forgangsröðun innan spítalans til hinna mismunandi deilda. Það að bráðamóttakan hefði ekki fengið nægilega mikið af því sem veitti til spítalans í heild. Jú, en það er staðreyndin sú að við forgangsröðum eftir verkefnum, forgangsröðum verkefnum og peningarnir fylgja verkefnunum, auk þess sem að þegar að of snemmt er skammtað, að þá verður forgangsröðun ansi erfið og stíf, en það er verkefni sem að allt starfsfólk Landspítalans gegnir alla daga. En ég segi, forgangsröðunin þarf að byrja ofar, við verðum sem þjóðfélag, þótt það er sameiginlegt verkefni, við verðum að finna leiðir til að finna all miklu meira fé til að beina til heilbrigðisþjónustunnar í heild á næstu árum og áratugum, vonandi árum, en áratugum ef að smá skammtalækningar halda áfram. Staða heilbrigðiskerfisins var til umræðu á fundi velferðarnefndar Alþingis í dag þar sem að þú og fleiri stjórnendur Landspítalans voru gestir. Við skulum heyra aðeins í formanni og varaformanni nefndarinnar eftir fundin.
Ég held að vandi heilbrigðiskerfisins lúti einmitt að því hvernig ákveðnir stjórnmálamenn hafa farið með það, hvernig þeir hafa ráðstafa fjármagni, opinberu fjármagni, okkar skattpeningum, illa og vanrækt það að fjármagna heilbrigðiskerfið á nauðsynlegan hátt. Og þetta er ekki eitthvað sem að við í stjórnarandstöðunni erum að búa til eða eitthvað. Ég held bara að við verðum bara að horfa á þessa staðreynd og ég held að Bjarni Benediktsson ætti að gera það líka. Ég myndi telja að Landspítalinn sem hefur fengið á bilinu 12% aukningu í rauntölum í rekstrarfé frá því þessi ríkisstjórn tók við, ætti að geta unnið þennan vanda innan stofnunarinnar. En stjórnendur spítalans verður náttúrulega svara þá fyrir það og leita til yfirvalda með það ef þau teljast ekki hafa nægt fjármagn. Bara þarna koma skýrt fram ólík sjónarmið, ráðstöfun fjár og skortur og fyrir sérðu fram á að þín á við að lesa þetta þegar að pólitíkin er svona ósammála innbyrðis. Já, við fylgjum auðvitað línu stjórnvalda hverju sinni og við vinnum inn á þess ramma sem þar er. Nú varðandi, við höfum ekki neitt að því og erum mjög þakklátt fyrir það fé sem hefur komið til Landspítala á síðustu árum, en á undan 12% aukningu var meir en 20% niðurskurður eftir hrun, þannig að þetta nú fer eftir í hvar minn setja skurðpunktin. Aðalmálið er það að það er sameiginlegt verkefni að finna leiðir til að fjármagna heilbrigðisþjónustuna með þeim hætti sem hún kostar. Heilbrigðisráðherra sagði á fundi með læknum Landspítalans í gær að það væri erfitt að standa með spítalanum þegar ályktanir slæma stöðu kæmi á færibandi frá starfsfólki. Við skulum aðeins heyra í ráðherra og heyra viðbrögð formanns velferðarnefndar. Að það er orðið býsna langur listi af orðum og hugtökum sem hafa verið notaðar ástandið á bráðamóttöku. Og raunar hefur það gengið svo langt að það er talað ástandið á spítalanum almennt. Og ég verð bara að nota tækifæri hér til að segja það við læknaráð. Að það er töluverð áskorun fyrir ráðherra að standa með Landspítala þegar að koma ályktanir á færibandi sem tala það að þessi stofnun sé nánast hætti. Mér fannst mjög vont að hlusta á heilbrigðisráðherra hóta starfsfólki Landspítala. Af því þetta var hótun sem fólst í orðum hennar að það væri mjög erfitt að styðja við Landspítala eftir svona ályktanir eins og hafa borist frá starfsfólkinu sem að hleypur alla daga til þess að reyna að sinna sjúklingum. Formaður velferðarnefndar gagnrýndi þarna orð ráðherra, það var ekki bara hún sem að gerði það líka, formaður stjórnar læknaráðs spítalans gerði það líka í dag. En hvað finnst forstjóra spítalans? Já, eitt eru orð og þau orð sem fólk lætur falla í hita leiksins og ekki síst þegar að fólk er ekki sama umræðefnið. Síðan eru það verk og gerðir og það er ljóst að núverandi heilbrigðisráðherra hefur verið mjög öflugu bakhjarl hins opinbera heilbrigðiskerfis og Landspítalans sérstaklega. Hins vegar er alveg ljóst að þetta verkefni er ekki eitthvað sem einhver ein stofnun eða eitt stjórnmálamaður leysir. Þetta er verkefni fyrir okkur öll saman og fyrir stjórnvöld í heild að leysa. Við verðum að fjármagna þetta með réttum hætti og auðvitað þarf að gera margt annað. En þegar þú rekur boltann til baka þá endar hann alltaf í undir fjármagnun. Takk kærlega fyrir komuna í beina útsendingu, Páll Matthíasson, og við ætlum að snúa okkur öðrum að málefnum. Íslendingurinn sem grunaður eru að hafa orðið öðrum íslenskum karlmanni að bana í Torrevieja á Spáni helgina var síðdegis úrskurðaður í gæsluvarðhald þar til réttarhöld fara fram. Maðurinn hefur verið ákærður fyrir manndráp. Atvikið átti sér stað aðfaranótt sunnudags. Hinn handtekni, fertugur íslenskur karlmaður, er grunaður að hafa orðið íslenskum sambýlismanni móður sinnar að bana í losbal kones hverfinu í Torrevieja. Maðurinn var leiddur fyrir dómara í morgun. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni í Alicante voru aðeins dómari, saksóknari, sakborningurinn og verjandi hans viðstaddir. Í dómsalum kom fram að maðurinn væri ákærður fyrir manndráp. Homicidio es matar a una persona. Maðurinn var úrskurðaður í ótímabundið gæsluvarðhald þanga til réttar höldin hefjast. Y después pasan unos meses y hay un juicio y en ese juicio dentro de un tiempo se decidirá cuánto tiempo va a permanecer en la cárcel. Manninum verður haldið í fangelsi í Alicante fram að réttarhöldunum.
García segir óljóst hversu langan tíma rannsóknin muni taka. Nancy Pelosi, forseti fulltrúadeildar Bandaríkjaþings, tilnefndi í dag þá sem stýra réttarhöldunum gegn Bandaríkjaforseta í öldungadeildinni. Donald Trump var ákærður fyrir embættisglöp 19. desember en síðan þá hefur verið nokkur óvissa hvenær Pelosi skilaði ákæruskjalinu til öldungadeildarinnar. Hún greindi frá því síðdegis að greitt yrðu atkvæði það í fulltrúadeildinni á morgun. Trump er bæði ákærður fyrir misbeitingu valds og fyrir að hindra framgang réttvísinnar. Hann er þriðji forsetinn sem er ákærður fyrir embættisglöp. Enn er ófært eða illfært víða og gular og appelsínugular veðurviðvaranir í gildi landið að frátöldu Suðvesturlandi. Á Vestfjörðum hefur verið viðvarandi óveður og ófært, snjóflóð hafa fallið og úrval ferskvöru er hverfandi. Lífið þarf þó að halda áfram og fólk hjálpast bara að, segir íbúi á Flateyri. Það eru hartnær allar leiðir lokaðar á Vestfjörðum og verða það fram á morgundaginn. Fært hefur verið hluta úr tveimur dögum af þeim sjö síðustu og einungis tvær flugferðir af 12 verið farnar. Fyrir vikið eru sumir vestfirðingar fastir fjarri heimili sínu og aðrir komast ekki að heiman. Óvissustig vegna snjóflóðahættu hefur verið á norðanverðum Vestfjörðum síðan á sunnudag og hættustig á Ísafirði síðan í gær. Ríma þurfti húsnæði fyrirtækjana Terra og Hampiðjunnar við Skutulfjarðarveg og féll snjóflóð þar við í dag. Eins var ákveðið að opna ekki sorpmóttökuna í Funa. Þá hefur íbúum á einum sveitabæ í Bolungarvík verið ráðlagt að dvelja á öruggari stað. Heildarfjöldi snjóflóða ókunnur, en flóð féll einnig á Eyrarhlíð milli Ísafjörðar og Hnífsdals í dag og lokaði vegi. Langt síðan óveður og ófærð hafa varað jafn lengi fyrir vestan. Lífið verður samt, þrátt fyrir veður og vind, að halda sínu striki. Samfélagið bregst alltaf mjög vel við svona vegna þess að samfélagið er vant þessu. Við til dæmis lokum ekki grunnskólanum, fólk bara vegur og metur eftir eigin hyggjuviti. Ef að það koma ekki tilmæli frá almannavörnum eða lögreglu að þá bara heldur lífið áfram sinn vana gang. Samfélagið á Flateyri hefur tekið höndum saman í ófærðinni og eru börnin til að mynda sótt á skíðum og sleðum. Þar, líkt og annars staðar, er óvissu ástand vegna snjóflóðahættu. Ég held við vitum all af því og kannski leggst það ekki droslega vel í þá sem bjuggu hérna þegar snjóflóðu fjall 95. En það fjall flóðu í seinustu viku. Við sjáum það bara út um gluggana hjá okkur, það er fyrir ofan varnargarðinn og varnargarðinn tekur bara við öllu og beinir í frá sko. Þannig að hann er alveg að standa fyrir sínu og ég held að sé engin óöruggur sem býs hérna efst í þorpinu sko. Vöruflutningar hafa legið niðri líkt og annað. Fyrir vikið er úrval í matvörubúðum af skornum skammti ef fólk kemst í búð. Við náttúrulega vissum hvernig veðurspáin var, þannig að flestir drífur sig í Bónus á föstudaginn og ég hef ekki heyrt neitt sem vantar neitt. Jú, ég veit að eina konu hérna niður eyrinni, hann vantar majónes. Annars þegar brauðið var búið í sjoppunni, þá reddaði matráðurinn í skólanum því bara og bakaði brauð og eitt parið vantaði þurrmjólk fyrir barnið sitt og þá var bara einhver annar sem átti það og fólk hjálpast bara að. Á morgun á þó veðrinu að slota. Að sögn vegagerðarinnar verður hafist handa við ruðningum leið og færi gefst og ekki hætt fyrir fært er orðið. Eins mun að vonum draga úr snjóflóðahættu. Sigurður, hvenær er útlit fyrir að vestfirðingar geti farið að komast leiða sinnar og fengið majónes? Já, það ætti að fenn og koma að þessu því að appelsínugulverðnir þarf að fara detta út í nótt og í fyrramálið að þá verður komin gul viðvörun á Vestfjörðum. Síðan dregur úr vindi þegar líður á daginn og seinnipartinn að þá verða allar viðvaranir dottnar út þannig að þá ættum við nú að geta farið að hreyfa sig en það verður nú svona frekar leiðilt veður hjá þeim þannig séð svona fram eftir vikunni. Það verður svona skýjað og einhver ofankoma koma en vindurinn hann er svona búin að vera í bíl allavega. Já, takk fyrir það og að sjálfsögðu nánar á eftir í þróttum. Réttað var í héraðsdómi Reykjavíkur í dag í máli Þjóðverja og Rúmena sem eru ákærði fyrir stórfellt fíkniefnasmygl með Norrænu í sumar. 43 kíló af fíkniefnum, 38 kíló af amfetamínu og 5 kíló af kókaini fundust falin í leynihólfi í bifreiðera.
Teknar voru skýrslur af tollvörðum, lögreglumönnum, dómkvöddum matsmanni og sérfræðingi lyfja og eiturefnafræðum. Aðalmeðferð var frestað fram á fimmtudag vegna veðurs því tvö vitni komust ekki með flugi frá Egilsstöðum. Gróðureldar í Ástralíu eru víða undan haldi en eiga líklega enn eftir að loga í vikur eða jafnvel mánuði. Eldarnir kviknuðu í nóvember í fyrra og er kolefnislosun frá þeim nærri jafn mikil og frá Ástralíu allri á heilu ári. While we are facing more benign weather conditions in the short term, this morning I received briefings from the Bureau of Meteorology which set out that over the medium term, out to the end of April, Australia will continue to be experiencing warmer and drier conditions. Allra síðustu daga hefur vindinn lægt og þá hafa slökkviliðsmenn fengið tækifæri til að gera sér betur grein fyrir umfangi eldana. Slökkvistarf gekk vel helgina og þá tókst slökkviliðsmönnum að snúa vörn í sók. So we're taking advantage of this cooler weather at the moment. We're putting in hard control lines, backburning operations, and we're getting on top of it. En það gengur illa að eiga við eldana í nýja Suður Wales og Victoria og þykkan reykjarmökk lagði yfir borgina Melbourne í dag. Áætlað er að eldarnir hafi losað á 500 milljón tonn af kolefni út í andrúmsloftið. En til samanburðar var kolefnislosun Ástrala í fyrra 540 milljónir tonna. Reykur frá eldunum veldur íbúum erfileikum og hefur auðvitað áhrif á loftgæði. I think overnight for Melbourne it did reach the worst in the world. Those conditions overnight are obviously when there are cooler temperatures. Vilt dýr hafa orðið einna verst úti í eldunum og skammt utan við Melbourne hafa þjóðgarðsverðir haft í nógu að snúast við að koma vatni til sem flestra og helgina var grænmeti kastað úr þyrlum. Talið er að rúmur hálfur milljarður dýra hafi drepist í eldunum þar sem af er. Eldgosið sem hófst á Filippseyjum á sunnudag farið að valda tjóni. Víða hafa myndast sprungur í jörðinni sem sjást meðal annars á vegum og orsakast af jarðhræringum sem fylgja gosinu. Það eykur á hættuna hjá íbúum sem þurfa líka að kljást við öskufall. Nokkur hús hafa einnig orðið fyrir skemmdum. Enn er varað við að sprengigos gæti hafist og er búið að flytja 40.000 manns í 200 fjöldahjálparstöðvar sem komið hefur verið upp. Búist er við að mun fleiri þurfa á endanum að flýja heimili sín. Rósa Ingólfsdóttir listamaður er látin 72 ára að aldri. Hún andaðist á hjúkrunarheimilinu Hömrum í Mosfellsbæ í morgun. Rósa var fyrsti auglýsingateiknari RÚV og varð síðar sjónvarpsþula samhliða störfum sínum sem fréttateiknari. Hún gaf út ævisöguna Rósumál árið 1992 sem Jónína Leósdóttir skrásetti. Þegar bókin kom út var Rósa sögð þjóðsaga í lifandi lífi og að hún hefði kjark til þess að segja skoðun sína á mönnum og málefnum hispurslaust. Flestir minnast hennar sennilega þó sem þulu hjá sjónvarpinu ára bil. Þá er ekkit annað eftir en að kveðja og þakka ánægilega samveru í kvöld. Dagskráin við lokið, góða nótt. Þrítugum manni var bjargað á dögunum úr óbyggðum Alaska en þar hafði hann dvalið án húsaskjóls í rúmar þrjár vikur. Tyson Steele hefur búið í afskektum kofa í Alaska síðustu ár. Eftir að kofinn brann viku fyrir jól neytist hann til þess að grafa snjóhús í fönn og halda þar til þangað til hjálp bærist. Rúmlega 30 kílómetrar eru til byggða frá kofanum og var Steele illa búinn og ákvað því að bíða eftir aðstoð. Hún barst loks 23 dögum eftir að kofinn brann. I knew someone would think something's wrong. My family would miss my calls on Christmas, and when I look back at my feelings when the helicopter came, I just immediately knew that it was for me. There's no helicopters that would be out there. You were planning on going back though. Yeah, I am. Yeah. This is the life that I've worked a long time to build. I've put years into finding the right parcel. Hver Íslendingur henti 135 kílóum af heimilissorpi í fyrra, sem er þó 6 kílóum minna en árið 2018.
Sérfræðingur í að draga úr sóun segir Íslendinga hafa mörg tækifæri til að minnka neyslu og draga þannig úr heimilissorpi. Þó að margir reyni að endurvinna eins og hægt er, kannast samt flestir við að fara út með poka af heimilissorpi nokkru sinnum í viku. En það eru til leiðir til að minnka sóun og jafnvel hætt henni alveg. This is all the trash that my family produced in 2019. Are all the things that we were not able to apply to my method of the five rules. The things that we could not refuse, reduce, reuse, recycle or rot. Bea Johnson er fædd og uppalinn í Frakklandi en hefur verið búsett í Bandaríkjunum síðustu 25 ár. Hún, ásamt eiginmanni og tveimur sonum, hafa síðasta áratuginn unnið markvist að því að einfalda lífið og tilengja sér lífstíl án sóunar. If your goal is not zero in your waste reduction, then what is it? Will you be happy when you've reached medium waste, a tiny bit of waste, almost zero waste? No, it's like a zero should really be the goal. And if you have that goal, that's what helps you to push things further. Johnson kom hingað til lands til að kynna bók sína sem heitir Engin sóun. Hún segir að allir geti minkað sóun með því að afþakka óþarfa, draga úr því sem þurfa, endurnýta, endurvinna og jarðgera eða molta afganginn. Minni sóun sé góð fyrir heilsuna, umhverfið og veskið. But best of all, we've discovered a simple life, a life based on experiences instead of things. It's a life that is based on being instead of having, and that to us is what makes life richer. Við hittum Johnson á íslensku heimili, en hún segir mörg tækifæri blasa við Íslendingum í að minnka sóun. Það sé aldrei of seint að byrja. And literally, once you get started, all you regret is not having done it earlier. Já, ég hann að við þess Kastljós kvöldsins. Herra, nú ætlum við að nota að færa okkur handboltagleðina sem ríkir á Íslandi núna og við ætlum að fjalla það hvort Laugardalsvöllin og Laugardalsvöllurinn líka, hvort þetta séu gjaldgengir keppnisstaði fyrir boltaíþróttir á Íslandi. Það verið að spila á öllum þessum stöðum á undanþágum. Hversu lengi verður hægt að gera það? Við ætlum að fá hingað Hannes Jónsson sem formaður Körfuknattleikssambands Íslands og Hafrúnu Kristjánsdóttur sem deildarforseti íþróttadeildar HR. Við ætlum líka að heyri Þórði Má Sigfússyni skipulagsfulltrúa sem hefur skrifað meistararitgerð þetta efni að Laugardalsvöllurinn sé ekki lengur gjaldgeng. En allt þetta hér rétt eftir. Já, takk fyrir. En aðrar íþróttafréttir á undan Kastljósi ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur. Íslenska liðið vill sigur og ekkert annað gegn Ungverjum á EM Karla í handbolta á morgun. Við heyrum í þjálfaranum Guðmundi Guðmundssyni. Við tölum líka við ungumennina í liðinu sem léku frábærlega gegn Rússum í gær. Tökum púlsinn á mótherjum morgundagsins og förum yfir leiki dagsins á mótinu. Helstu frétti kvöldsins. Fjármálaráðherra segir ekkert benda til að viðbótar fé leysi vanda bráðamóttöku Landspítalans. Formaður velferðarnefndar Alþingis segir heilbrigðisráðherra hafa haft í hótunum við starfsfólk spítalans. Íslendingur sem grunaður að hafa orðið sambýlismanni í móður sinnar að bana á Spáni helgina hefur verið ákærður fyrir manndráp og úrskurðaður í ótímabundið gæsluvarðhald. Hættustig vegna snjóflóða í gildi á Vestfjörðum og ferskvar af skornum skammti vegna ófærðar undan farna viku. Íbúi segir þó ekki væsa fólk ef frá talin majóneskortur. Slökkvilismenn í Ástralíu hafa nýtt sér hagstætt veður undan farna daga og náð miklum árangri í baráttu við gróðureldana. Engu að síður gert ráð fyrir að þeir logi áfram í vikur og jafnvel mánuði. Þessum fréttatíma að ljúka, næstu fréttir í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Svo ætlum við að minna ykkur á það að Gettu betur spurningakeppni framhaldsskólanna heldur áfram og tekur við á Rás 2 að þessari útsendingu lokinni. Fyrsta viðureign kvöldsins er á milli Menntaskólans á Ísafirði og Verkmenntaskóla Austurlands. Verðið sæl.